Бур ӵукнаен, эфирын иворъёс, студиын Светлана Вахрушева. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов Ижкарлэн тӧроеныз Юрий Тюринэн пумиськылӥз. Эскеремын улослэсь шоркарзэ азинтонъя тужгес лэчыт ужпумъёс. Вераськемын элькун но муниципал кивалтон ёзъёслэн ӵош ужан удысъёссы сярысь. Соос пӧлын «Городская среда» ӵектосэз быдэсъян. Элькунлэн кивалтӥсез та проектэз калык огазеяськонъёслэн ёзчиосынызы эскерыны чакла. Пумиськон удмурт арняе ортчоз. Александр Бречалов чакламъя, муниципал кылдытэтъёсысь азбаръёсын но шутэтскон интыосын благоустройствоя ужъёслы сӥзем ӵектосъёсты эскероно, калыкез паськытгес кысконо. Адямиос мед вералозы асьсэлэсь ӵектон-дэмланъёссэс. Мар каремзы потэ соослэн асьсэ азбаръёсазы, кыӵеен адӟемзы потэ каръёсысьтызы но ёросъёсысьтызы паркъёсты но арамаосты. Ижкарын улӥсьёсты карез чылкытатыны кыскон сярысь вераськон мынӥз кар администрациын но. Отын элькунысь Кун Кенешлэн нуналыз ортчиз. Элькун парламентысь депутатъёс улосвыл катъёслэсь шоркарын быдэсъяськемзэс ӧз чаклазы. Озьы ик выльёсызлэсь кулэлыксэс эскеризы. И аэропортмы асьмелэн татын, и железнодорожный вокзал, и, конечно, соос куке лыкто татчы столицае, адӟо, кыӵе улэ калык, и соя соослэн впечатленизы элькунмы сярысь кылдэ. Соин ик татын луыны луэ кулэ чебер, умой, улыны мед луоз калыклы, удобно мед луоз. Соин ик, наверно, кыӵе ке но воштэтъёс пыртыны кулэ и законодательствое. Югдурез воштыны юрттоз Удмурт Элькунлэн шоркарез сярысь выль кат. Али солэн ӵектосэз дась ини. Нимысьтыз инлык сётыса, шоркарлы элькун бюджетысь ватсаса юрттэт висъяны луоз. Со валтӥсь карлэсь вылтуссэ йӧно но чылкыт возьыны юрттоз. Вераны кулэ, со выллем кат юнматэмын ини Дэри ёрос ласянь. Закон потӥз Кун Кенешлэсь нуналзэ та муниципал огазеяськонын ортчытэм бере. Элькунысьтымы ветеринаръёс сюро таза пудоослы кышкытлык вайись выль висён сярысь иворто. Нодулярный дерматит нимо инфекциез вир юись нымы-кибыос, чибиньёс, лузьёс вӧлмыто. Скалъёс йӧл сютэмысь дугдо, нош унояз учыръёсын быронэ вуо. Удмуртиын шуэрес учыръёс пусъемын ӧвӧл на. Вань ини соос Рязань, Тамбов, Самара улосъёсын. Мар со нодулярный дерматит, пыр-почгес валэктоз Анастасия Тутаева. Нодулярный дерматит. Тодӥськоды-а, мар со сыӵе? Кылэме ӧвӧл, уг тодӥськы. Мар со сыӵе, валаськоды-а? Нодулярный дерматит — Россия понна скалъёс пӧлын вӧлмись выль висён. Инфекция кышкыт, шаплы паласькись, скалэз быронэ вуттэ. Соин ик Пичи Пурга ёросын урмон висёнлэсь вакцинаез пуктыкузы ветеринаръёс гуртоослы нодулярный дерматит сярысь но валэкто. Со кышкыт висён, паласькись висён, валаське со висён вакчи лихорадкаен, ку вылэ кылдэм потэмъёсын. Нодулярный дерматит вӧлме скалъёс, ошъёс, кунянъёс пӧлын. Сюро таза пудолэн мугорыз 40 градусозь ӟырда. Скал сиськемысь дугдэ, начарме, синвуэз, нырыз вия, йӧлыз нырысь льӧль буёло луэ, собере чылкак быре. Пудолэн ку вылаз векчи чурыт пыктосъёс потыны кутско. Соос быдэс мугорез басьто, паласько. Ку вылысьтыз усе ке, со тоже передаваське, потому что вирус выделяське йӧлын но, и передаваське контактным способом. Адямилы уг сётӥськы? Адямилы со нодулярный дерматит кышкыт ӧвӧл. Висёнэз вӧлмыто вир юись нымы-кибыос, ӵапак соос ик через Россие вайизы. Кык ар талэсь азьло нырысетӥ учыр Дагестанын гурезьёсын пусъемын. Отын скалъёс но буйволъёс черлазы. Али Россиын 17 улосъёсын висён шараяськиз ни, витез Приволжск федерал округын, Удмуртиын пусъемын ӧвӧл на. Молочная продуктивность теряется, данное животное уже нерентабельно и приносит, можно сказать, экономический ущерб уже данным хозяйствам или лично подсобным хозяйствам, потому что у нас на сегодняшний день выгода только от молока. Естественно, если заболеет животное, животное не будет приносить прибыль, смысла уже держать уже не будет. Вакцина со висёнлэсь разработатьтэмын ӧвӧл на. Но ужало вакцинаен против оспы овец и коз, прививать-то в 10-кратной дозе. Нош лечениез секыт. Скалъёс бурмыса но йӧл тырмыт уг ни сёто. Россиын кык ар куспын висён 17 сюрс сюро таза пудоослы паласькиз ни. Одӥг но ӝыны сюрсэз кулӥзы. Элькунысьтымы ветеринаръёс югдурез та дыре туж зол чаклало. Висёнэз вӧлмытӥсь вир юиськи буос, нош со лузьёс, чибиньёс асьме доры Нижний Новгород, Татарстан пыр потыса вуыны быгатозы. Пудо сюлмаськытыны кутскиз ке, ӧнерчиос ветуправление вазиськыны куро. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Оштолэзь пумын бусые потыны малпало ини Ува ёросысь «Авангард» эштосысь гуртоос. Туннэ гыроно-кизёно музъемзы 1600 гектар, техниказы 90 процентэз дась. Кылем арын кӧс куазь возёслы азьмынӥсь луыны ӧз люкеты. Та бышсыя ёросын кыкетӥ интые потӥзы. Туэ но азьмынӥсьёс радын ужаны малпало. Со понна ӟечлыко кидыссы но туннэ дась ини. Кидыс полностью дасямын милям, 100 процентов кондиционной кидыс. Басьтыны номыр но кулэ ӧвӧл кадь, ну, кылем арын клеверъёс урод на зимовку кошкизы. Вот со понна кӧня ке всё равно запас басьтӥськом. Суданской трава. Мар ещё басьтом? Ну, пока рапс басьтӥм тани. Туннэ калыкъёслэн эшъяськон юртазы «Бренд Удмуртии 2016» элькун конкурсын вормисьёсты пусъёзы. Ужрад 14-тӥзэ ортчиз ини. Таяз радэ вожвылъяськонэ элькунысь 46 предприятиос пыриськизы. Соос пӧлысь 32-ез пӧртэм номинациосын вормисьёс луизы. Вордӥськем нуналам куноосылы гурын парем картовка ӝӧк вылэ пукто, шуиз быдэс дуннелы тодмо спортсменка Галина Кулакова. Та толэзь пумын солы 75 арес тырмоз. Куноосты уг ӧтьы, кин лыктоз, со ик лыктоз. Кузьымъёс но кулэ ӧвӧл, ваньмыз вань. Та валэктонъёс сётэмын вал журналистъёслы юбилей азьын ортчытэм пумиськонын. Галина Кулаковалэн вормонъёсыз туж трос, со ньыль пол пыриськиз Олимпи шудонъёсы. Одӥгысьтыз но медальёстэк ӧз берты. Саппоро бере, отын со куинь зарни медаль басьтӥз, Галина Кулаковаез быдэс дуннеын тодӥсьтэмез ӧй вал. Укмыс пол вормиз дунневыл чемпионатын. Но Совето Союзын радъяськись ӵошатсконъёсын 39 пол. Галина Кулакова журналистъёс куремен лыдъяса потӥз, кӧня иськем со куас вылын ортчиз. Потӥз туж бадӟым лыдпус, 120 сюрс иськем. Озьы ик луоз, нуналаз спортсменка 60-80 иськем ортчылӥз. Один раз решила, это, в темпе пройти 60 километров. А Виктор Александрович, у меня тренер, говорит: «Галя, попей хоть чайку». «Нет, я попробую без чая». И вот, 60 километров. Он всегда говорил: «Галя, на тебя на узду одевать и придерживать». Туннэ Норвегиын ичи лыдъем калыкъёс куспын крезьгуро вожвылъяськон ортчоз. Калыкын со ичи лыдъем калыкъёслэн Евровиденизы шуыса тодмо луэ. Оглом тямыс кунъёсысь но улосъёсысь пӧртэм выжы калыкъёслэн кырӟасьёссы пыриськозы. Удмуртилэсь данзэ утьыны мынӥз Татарстан элькунысь Бавлы ёросын вордскем удмурт пияш Павел Александров. Солы юртто крезьгурчиос Дмитрий Якимов но Илья Тишин. Нылкышноослэн улонэз, адӟонэз, сюлмаськонъёсыз но малпаськонъёсыз. Ваньмыз со пумиське Елена Миннигараевалэн сьӧд сюлык бичетаз пырем произведениосын. Выль книгаен тодматскон ужрад ортчиз Ижкарын. Презентацие вуылӥз Юргис Алексеев. Елена Миннигараевалэн выль книгаез кылем арын потӥз вал ини. Нырысь соин тодматскон ортчиз вордскем палъёсаз, Пичи Пурга ёросын, туэ Москваын. Нош лыдӟисьёс Удмуртилэн шоркараз но таӵе пумиськонлэсь радъяськемзэ витизы, вазиськылӥзы. Та ужпумез ас вылаз басьтӥз йӧскалык библиотекалэн шаертодонъя ёзэтэз. Нырысь ик вот со нимыз. Нимыз сразу каре завораживать, мар со сьӧд сюлык. Сюлык — бызем нылкышнолэн йыр вылаз понон арбери. Книгалэн пуштросэз сярысь верано ке, бичетэ пыртэм произведениос чакламын шоро-куспо арлыдъем нылкышноослы. Нырысетӥез но, шуом, отын произведение басьтомын ке, верос, со вроде как пиосмурт сярысь гожтэмын кадь, о ведь, но мур пуштросэз-то отын всё-таки анай, кудӥз быдэс улонзэ со пиосмуртэ, аслэсьтыз пизэ возьма. Вот тӥни со выллем. Оглом кышномуртъёс, мон шуысал, нылкышно дунне котыр озьы-тазьы. Детективын но, фантастикаын но, фэнтези шуи мон сое, и мукет пичи новеллаосын но. Тодосчиос верамъя, туала прозаын воштӥськонъёс мыно, со шӧдӥське Елена Миннигараевалэн произведениосаз но. Нырысь учконо ке, отын конфликтэз ӧвӧл кадь. Со туала кыӵе ке но утчанлэн аслаз ӧрез. Но мукет ласянь авторъёс со дыре ик войналы сӥзем темаез куто, шуом, армия, солдат. Татын Еленалэн озьы ик Чечняен герӟаськем сюжетъёсыз, шуом, пусйымон луо. А вот мар ласянь кызьы мынэ, тӥни сыӵе юанъёс, кудъёсызлы али ми утчаськом валэктонъёс. Выльдӥськонъёс вань авторлэн нимтулъёсызъя но, тросэзлы та вамыш валантэмгес луиз. Автор сое творчествоезлэн туала аспӧртэмлыкъёсыныз валэктэ. Нырысетӥ кык книгаосме мон, конечно, поттӥ Елена Панфилова фамилиен, малы ке шуоно, соос мыным матын вал, туж матын вал. Отын именно поэзия вал бере, тросгес, лирикаез тросгес вал. А бӧрысь мон кема малпаськи, мон всё-таки воштӥ фамилиме, малы ке шуоно, бӧрыськез ачим но шӧдӥсько, тросгес публицистикаез луиз, со журналистикалы матын. Азьланяз выль произведениосыз Елена Миннигараевалэн нимыныз потылозы. Автор соин герӟаськем валантэмъёслэсь уг кышка, гожъямъёсыз лыдӟисьёссэ гинэ мед шедьтозы, шуэ. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.